La multimedia interactiva humano-computadora es una herramienta útil para la enseñanza en la actualidad, debido a la curiosidad que sienten los niños para aprender sobre el mundo animal. Se ha visto la necesidad de crear un software de multimedia interactiva que enseñe a los niños acerca del mundo animal. El usuario, en este caso los niños, podrán interactuar con ellos. Cuando un animal es tocado, enseguida puede escucharse el sonido característico natural de dicho animal y una breve descripción del mismo. El león es un animal salvaje que habita principalmente en África y Asia. Suelen encontrarse en zonas boscosas, en sabanas y zonas semidesérticas. Los cachorros son mamíferos que se alimentan de las madres. Los adultos son carnívoros que se alimentan de otros animales. El jaguar es el felino más grande que habita en América. Posee una visión binocular nocturna muy buena y unas uñas rectangulares en sus patas. Los jaguares acostumbran a comer aves, peces, ciervos, primates, pecaríes y serpientes. Su hermoso pelaje está cubierto por unas hermosas rosetas que le sirven como camuflaje al momento de cazar. El lobo es un mamífero que pertenece a la familia de los carnívoros. Son animales muy inteligentes que viven organizados en manadas de 15 o 20 miembros como máximo.